Amen? Paso tin hende tin tendensia pa tende. Ba tende ki Dios di, no, awe Dios ta bai papia ku mi ku bo. I awe meinta Dios tin un mensahe pa su iglesia. Ora mi tabata studia e mensahe aki mi di, Dios yuda mi ku bo. Yuda mi ku bo pa nos komprondé den ki tempu nos ta biba i pa nos bira kompletamente bèk pa bini serka Señor. Paso tin bia nos ta warda Cristo su binida, pero nos ta lubida ku nos tambe por muri. I awe meinta e mensahe aki ta pa ami ku bo den e tempu ku nos ta mira tur profesia ta kumpliendo. Nos sa sigur na e eventonan ku esun ku a primintí ke ta bini bèk ta serka di bini. Anton iglesia i kada un individual awe meinta mester ta prepará. Mi ruman, ta e tempu aki ta e tempu krusial ku ami ku bo tin ku ban prepará pa kiko ta ku presentá nos bida por ta den Kristu. No ta un tempu fásil. Ora bo tende ku e enemigu ta kanda manera un leon ta gruña, no mi ruman, e no ta un wega, ta kos ku bo ta mira personal e ta. Kon e homber aki ta destruí, kibra, promé ku e benida di Kristu yega? Awor, ami ku bo tin un, un, un trabou di hasi awementa. Mi no sa kon bo kondishon ta, pero wak pa ora morto kue mi ku bo di sorpresa, nos no tabata den iglesia, pero nos tabata den Kristu. Amen. Tin bia nos ta sinti nos bon aki den, dushi aki den, pero un taki ta hiba shelu, ta Kristu. Amen. Kue bo Beibel awe meinta den Joel. Awe meinta Joel ta bisa, pone riba pa mi brother, pone riba pa mi, Joel dos diestres. Joel dos, versíkulo diestres. Joel ta bisa kinan, Sker boso kurason i no boso pañanan. Awor, awor, en bisa mañan. Bo sa dikon Dios un bisa mañan? Pasobra e konosé mi ku boso kondishon awe meinta. E sa nos kondishon awe meinta. Anto e ta bisa awe meinta, No sker boso pañanan. Sker boso kurason i no boso pañanan. Awor, awe meinta, bolbe serka Señor boso Dios. Mi ruman, awe meinta ta un meinta pa mi ku bo saminá nos mes. Saminá nos mes. Bolbe serka Señor boso Dios, pasobra e ta yen di grasia i yen di kompashon, kende no ta rabia lihé i ta na abundante den miserikòrdia i ta repentí di kalamidat. Awe meinta mi ku bo haña un oportunidat mas, pasobra no ta tur hende añ'é. No ta tur hende añ'é. E mensahe ki un bin siman pasá, el a bin awe, pasobra Dios konosé ken ta aki den. Dios sa awe meinta ken tin ku bolbe kumi aden. So tin bia nos ta prediká, nos ta lubidá inka nos tambe aden. Bolbe serka Señor. Ora Joel ta papia kos aki, pasobra e tabata konosé e pueblo su kondishon. Amen? Pasobra e sa ku e pueblo mester bolbe. I awe meinta, Dios tambe sa ku nos kada un aki den sintá awe meinta konosé nos kondishon. I e ta bisa nos awe meinta, Bosnan a haña un oportunidat mas pa bolbe. Mi ruman, bo sa kiko e kos aki ta? E kos aki no wega, bo sa? Ku nos tin ku bolbe serka Señor. Pasobra Señor no ta yen yen di miserikòrdia. Bo a tende? Ke mi no wak bo kondishon awe meinta bisa min por bin. Bini bek promé ku ta lat. Pasobra e ta bisa kinan, Sker boso sker boso kurason awe meinta. Habié. No ser'é. Habié pa Señor por drenta i transformá loke tin ku wòrdu transformá. No ta tempu mas pa hunga ku nos salbashon. No, pasobra tin bia nos ta warda Kristu bini, pero morto kai nos a kue awa. Bo sa kuantu hende a muri awe meinta? Awe meinta, bo sa kuantu hende a muri sin speransa? Aton Dios a duna ami ku bo oportunidat bèk awe meinta pa bini serka dje. Bo sa kiko e kos ei ta, mi ruman? Ta un oportunidat nos haña promé ku nos wowo sera. Einan mi ke pa nos yega, promé ku nos wowo sera. Anto e kos aki ta individual. Ami no por salba pa bo, abo no por salba pa mi. Ami no por bin bèk pa bo, abo tampoko no por bin bèk pa mi. Ta un desishon mi tin ku tuma awe meinta ku mi ta bin bèk serka Señor. Amen? Mi mester tuma e desishon ei. Anto vooral ora mi mira hende ta muri mi dilanti. Bo sa ke ke kos ei ta mi ruman? Para mira un hende muri sin Hesus. Bo sa ki ta duru? Sinta aki den, mi sa kuantu aña bo tin aki den. Sinta aki den, partisipá den tur kos. Mi ta master den kanta, mi ta master den prediká. Ora di orashon tambe nan ta yama. Pero bo sa ki ta duru, mi ruman? Ora bo yega na e porta. Bo sa ki ta dushi? Bo sa ki ta dushi? Bo ta mira Sentje ta prediká awor aki. Bo ta mira Sentje ta prediká awor aki aki riba nan. Anto ami bai un oportunidat pa drenta eternidat. Bai un oportunidat pa drenta ya. Anto ora bo yega, ora bo yega, bo ta puntra, am, am, ba bira rònt, ba bira rònt wak bon ta mira, am, am, dikon mi no ta mira, am, unda Sentje ta? Dikon mi ta mira e hòmber ku a prediká na montaña e dia ei aki riba? Dikon? E hòmber a prediká, e hòmber ta den orashon, e hòmber ta den tur sorti kos. Pero lugá e hòmber no tabata den Kristu. E hòmber ta master den papiamentu, pero su bida no tabata den Hesus. Awe mi hinta mi ke bisa bo e garantia pa nos yega eternidat si nos seya nos bida ku Kristu. T'esei ta mi ku bo su garantia awe mi hinta. Awe mi hinta mi ke bisa bo, pasobra ruman Angie di ku mi mi no tin purá mi por bai te tresor ke mi sinta bo trankil. Gloria a Dios awe mi hinta. Oseas dieskuater, Oseas dieskuater, pone aki riba pa mi brother. Oseas dieskuater versikulo unu. Oseas dieskuater, versíkulo unu. Ban p'e awe meinta den e nòmber di Kristu Hesus di Nazaret. Oké. Akinan e ta papia ku Israel. Ke men e ta papia ku mi ku bo awe meinta, amen? E ta papia ku Israel, ke men ami ku bo ta den. E ta bisa wak, bolbe. Awor, si Dios bisa mi bolbe, ta nifiká ku mi ta poko leu. Amen? Si Dios bisa mi bolbe awe meinta, ta nifiká ku awor kaminda Israel ta yena bo nòmber. No yena nòmber di nu hende, yena di bo. Bolbe, o Israel, serka Señor bo Dios, pasobra awe meinta bo a trompeká pa motibu di bo intidat. Mi ke bisa bo awe meinta, no ta importá ku bo por a kai, pasobra ta nos tur aki den na mundu, sina bo ta partisipá den e mundu di piká, bo ta kore riesgo di bo por kai. Amen. Pero ora bo kai, Señor tin un palabra pa bo awe meinta ke ta bisa bo bolbe tog. Apesar ku bo ta bou, apesar ku bo a trompeká, apesar ku bo no tin forsa, pero awe meinta Señor ta bisa mi, bisa lanta bek pasobra e Señor di misericordia Tin e forsa nesesario pa lanta ami ku bo bèk awe meinta. Mi ruman, ora bo ke lanta bèk no wak hende, wak Kristu. Pasobra ta su forsa ta bai lanta mi ku bo bèk. Awe menta e palabra ta bisa, Bolbe, o Israel, serka Señor bo Dios. Serka dje mi ku bo tin ku bolbe awe menta. Mi no sa bo kondishon, mi ruman, pero mi sa di mi. I mi tin ku bolbe. Amen? Bo sa ki ora Dios por a pordoná David? Ora David a rekonosé ku el a peka. Bo ta sigui mi awe meinta? Ora David a rekonosé, No, e kos aki ta piká e ta. Anto wak, wak un Dios di miserikòrdia aki. Mi sa, mi sa ku bo konosé e Dios ku mi ku bo ta sirbi, pero wak un Dios di miserikòrdia aki. E hòmber aki a pordoná David. Un Dios di miserikòrdia i di segundo oportunidat. Mi tin sigur ku no hende nunka den un hasi kos ku David a hasi. Pero Dios a pordon'é. Amen. Dios a pordon'é. Mi ruman, mi ke bisa bo awe meinta den e kondishon ku bo a yega aki, den e kondishon ku bo a yega aki, bolbe serka Señor. Bolbe. Bolbe, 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 bolbe. Si bo konosé un hende awe meinta ku a bai for di iglesia, ku bo konosé un hende awe meinta ku un ta bini mas, ku bo a yega di mir'é sintá akinan, ku e no ta bini mas, yam'é bis'é bolbe. Bini bèk, pasobra Señor ta un Dios di miserikòrdia. Pasobra nos tin tendensia di bisa, ora hende no t'ei mas, am, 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 e, e, diablo ei be. Osea, nos ta master den e koi. Diablo ei be. Tin bia ta nos diabel ta usa pa kore kuné. Awe mi ta yam'é. Bo tin su number? Yam'é. Bis'é bolbe serka Señor. No bis'é bolbe na iglesia pasobra e ta bin mas. Bo bai hinka iglesia den ta bin. Pasobra den su tendensia ta ku ta iglesia faya kuné. Ku ta e rumannan di iglesia faya kuné. Pero bis'é bin serka Señor. Bis'é bini bèk. Awe mi ta bo mester tin un number di un telefon di un hende ku a bai for dje aki den. I bo ta bai yam'é bis'é, Bini bèk serka Señor, pasobra Señor tin un plan pa bo. I e plan ku Señor tin pa mi ku bo awe meinta, e no por faya. Mi ke bisa bo awe meinta ku Señor tin un plan pa mi ku bo ku no por faya. Mi ke bisa bo ku ora Señor a bisa, Mi tin un plan pa boso, e plan ei mester keda kumpli. Pero pa e plan ei kumpli, mi tin ku bolbe awe meinta. Amen? Tuma kurashi i bisa Señor, Mi mes no por bolbe. Pasobra bo sa ku no tin forsa den mi pa mi bolbe. Pero yena den mi un poder ku ta na mi forsa nesesario ku mi por bin bèk. I mi ruman, laga mi bisa bo weminta, ora Señor mira mi ku bo na rudia, ora mi ku bo ta lanta mardugá, aweminta mi ke bisa bo, ata e sekreto, ata e sekreto, ata e sekreto, lanta mardugá, mi ruman Waldi. Waldi, ata e sekreto. Lanta marduká. Mi ke bisa bo mi tin un hòmber no. Mi kasá, mi kasá ta bisa mi tin ora, Bo no por drumi un tiki mas. Waldi, bo no por drumi un tiki mas. Ato awe minta mi ke naba un sekreto. Mi ke naba un sekreto. Ora bo ta bai pone bo wèker pa bo lanta tres ora di mardugá pa resa, no pone bo wèker kaminda bo man por yega pag'é. Bo a tende mi? Ok. Bo ta sinta aki, bo ta drumi akinan, pone bo wèker akinan. Ora e bati, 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 bo tin ku lanta bai p'aki. Bo ta sigui mi? Pasobra tin hende ta pone wèker aki, tap, sigui drumi. Ban lei palabra di Dios obviamente. Mi no ta bai tene bo hopi. Mi no ta bai tene bo hopi, sino ora bo tende ku ta sanchi ta bin, abo no ta bin. Zakarias unu. Zakarias unu versikulo tres. Kue pa mi, mi ruman. Zakarias unu versikulo tres. Ban tende ki Señor ta bisa nos obviamente. Gloria a Dios. P'esei bisa nan awementa. P'esei bisa nan awementa. Asina Señor di ehérsitonan ta bisa. No ta Sencho ta bisa. No. Ta Señor ta bisa nos awe meinta. I tende ki Señor ta bisa mi ku bo awe meinta. P'esei bisa nan asina e Señor di ehérsito ta bisa, Bolbe serka mi. E Señor di ehérsitonan ta deklará, Pa mi bolbe serka boso. E Señor di ehérsitonan ta bisa, Ke mi pa Señor bolbe serka mi awe meinta, ami tin ku tuma e desishon ku mi ta bolbe serka dje. I ora bo tuma e desishon ei pa bolbe serka Señor, bo ta mira awe meinta kon Señor ta kapas pa hasi maravianan. Awe meinta bo ruman a bin pa bisa bo ánimo. No deskurashá. No deskurashá. Lanta awe meinta. Lanta bisa mi por. Bo sa un mensahe ripití riba bo bida ta bira bo bida? Bo sa ku bo lanta tur meinta bisa mi ta kens, mi ta kens, bo ta bira kens. Bo sa? Pero si bo lanta awe meinta mi ruman Waldi bisa tur kos mi por den Cristo ku ta duna mi fortalesa lo bo sali vensedor. Amen! Basta bisa mi no por. Saka e palabra ei for di mi ku boso boka. Basta! Bolbe serka Señor awe meinta. Bolbe serka Señor. Rekonosé ku bo a faya. Pasobra hopi bia nos no ke rekonosé ku nos a faya. Rekonosé, bolbe, i lo bo mira ki kapas Dios ta pa fortalesé mi ku bo den e tempu aki. Mi ruman, ora mi para mira rondó di mi, no? Rondó di mi. Bo sa para mira rondó di bo tin ora? Para mira rondó di bo kuantu kos ta pasa, kuantu hende ta muri. Bo puntra nunka dikon dikon ami muri ainda? Bo puntra nunka dikon ami no a muri ainda? Bo sa dikon bo no a muri? No pasobra bo ta kome bon. No, pasobra e misericordia di Dios ta ku bo. I e ke bisa bo mi ta bolbe bini bek. No wak nada. Wak riba Cristo u bo bini bek awe mi ta. Pasobra e solucion no ta den hende, e solucion ta den Cristo. Aton den e condicion ku bo ta, mi ke bisa bo bini. Bo sa dikon? Pasobra e mensahe no ta tocante bo. E mensahe ta tokante Kristu. Amen? Ke men no deskurashá ora bo kai. No deskurashá ora bo bisa, No, mi no ke bin iglesia mas. No, lanta bo bini. Bini anke bon ke. Bo sa ki ora Dios ta bendishoná bo? Paso ku ke tur e ta bin. Pero ora bo bin sin ke, e ora bo ta mira. Amen? Awe meinta ta un meinta maraviyoso, mi ruman. Awe meinta ta un meinta pa nos bini bek serka Señor. Anto nos kada un individual awe meinta. Awe meinta bo ruman a bin pa bisa bo ku den e kondishon ku bo ta, ku den e kondishon ku bo ta, bini bek serka Señor. Pasobra awe meinta Señor ta mira kada ken sintá aki den i e sa mi ku bo su nòmber, nos fam, den kiko nos ta pasa, kuantu forsa nos tin i ku nos mester bolbe bèk awe meinta. Ok? Nos mester bolbe bèk. Bo sa dikon mi ta bisa bo e kos aki? Pasobra hende ta mira pafó. Bo sa ku un hende ta bebe, bo ta rekonosé tin ora. Ku un hende ta gaña bo ta rekonosé, ta piká. Si un hende ta kometé adulterio bo ta bisa no, piká. Anto nos ta mira na eseinan. Pero awe mi inta mi ke bisa bo ku Dios ta mira loke hende no ta mira. Tende bon awe mi inta. Si bo a lubidá un kos ku mi a papia, no lubidá esaki. Hende ta mira bo aktuashon pafó, aton kritiká bo riba dje. Bo karakter, bo kiko, bo kiko, bo kiko. Nan ta mir'é. Pero bo sa ke Dios ta mira awe meinta? Ora bon por pordoná. Sigui mi awe meinta. Ora bo kurason ta yená ku rinkor, hòmber sentje bo sa ken stima bo? Ta mi. Hòmber ki ora mi mira bo mi ke na bo un brasa. Caminda bo sa bon bon cu bon gusta mi. Amen. Dios ta mira paden. Ke men ta paden Dios ke pa nos sana. Pafo ta hende ta mira. E úniko kos ku ta bai hiba mi ku bo eternidat ta nos karakter. Amen? Aton Dios ke pa nos kambi'é aki bou. Paso aya riba un tin oportunidat pa kambi'é. Òf ora bo wowo sera, ni maske kuantu bo yama Sencho pa resa, ayo. P'esei Dios a duna bo un oportunidat awe meinta. Mi no sa ku ken Dios a papia awe meinta, pero ora mi tabata pre, pre, presentá e mensahe aki, ato mi di, No, Dios yuda mi pa mi por papia e palabra aki, anto no p'e yega na e hende ku ta tende, pasobra p'e palabra por yega na Waldi, e mester yega na mi promé. Amen? E mester yega na ami promé pa mi pas'é pa bo. Anto ta nos tur awe meinta tin un kos ta bringa kuné. Amen? Nos tur tin un lucha ta bringa kuné, pero no wak e lucha, paso si bo wak e lucha bo no ta bolbe. Bo a mira ki diabel ta hasi? Diabel ta laga nos fiha nos bista riba e lucha. Anto ora bo fiha bo bista riba e lucha, bo no por bolbe serka Señor. Pero awe meinta Señor ta bisa bo bolbe ku bo difikultat, ku bo lucha, ku bo kaida. Bolbe awe meinta. Bolbe! Si bo ta sinta aki den awe meinta. Bo sa tin ora nos ta mira un hende peñá, kabei nèchi, bistí nèchi, pero nos no sa ke tin paden. Pero Dios ke sana paden awe meinta. Pasobra tin ora nos ta, nos ta, nos ta dòrna pafó, pero paden ta yen yen di herida. Bo sa? Tin bia nos ta bisa òmber, nos ta bon, nos ta kiko, pero awe mainta Dios ke bisa bo, bini den e kondishon ku bo ta. Bini den e kondishon. Bo sa ki Dios ta? Dios sa bon bon no, ku mi ku bo no tin e forsa nesesario pa vense. Mi sa ku bo sa awe mainta, bròder. Bròder, bo no tin nada den bo ku bo por vense piká. Nen bisa bo e menta. Nada bon tin den bo. Ta Dios ta produsí den bo pa bo por vense e kos aki. Anto laga mi bisa bo bròder, kere bo tin ku kere pa medio di fe. Si Dios a bisa ke ta yuda mi ku bo vense, bo tin ku kere, anto Dios ta obra. Mi sa ku bo ta kere mi weminta, pero kere Dios. Pasobra e palabra di Dios ta fiel. Bo sa no ku ora bo kere e palabra, e palabra ta bira realidat. Amen? Anto bo tin ku kue e palabra pone den práktika. I lo bo mira ki Dios ta kapas pa hasi aweminta. Hopi kalor, sorry. Bo ta mira ki Dios ta kapas pa hasi ora mi ku bo ku e palabra pon'é den práktika. E ora e ora Dios ta obra. Bo sa ora mi para mira e bidanan di hòmbernan, bo sa ora bo ora ora bo para ketu mira, bo ta bin haña Enok den shelu. Amen. Un Enok ku Beibel no ta registrá ku e hòmber a hasi nada. Bo ta bai top'é den shelu. Pero tambe bo ta bai topa un David. Bo ta sigui mi menta? Ku un historia hopi tristu. Pero bo ta bai top'é. Anto ami ke brasa Enok. Mi ke brasa David. Anto pa mi hal'é un banda bis'é, E mes un Dios ku a yuda bo lanta, a yuda mi tambe lanta. E mes un Dios ku a yuda bo yega aki riba, a yuda mi tambe. Awe meinta mi ke bisa bo ku bo por yega ya. Ku bo por yega ya, basta bo kere den e palabra. Bo por yega ya, basta bo konfia ku ta Dios tin e propósito ku bo, i no hende. Mi ruman, awe meinta no, Bo sa kiko ta bai stroba nos di drenta eternidat? Hende. Si bo no paga tinu, hende ta bai stroba mi ku bo. Pero awe meinta mi no ta wak hende, mi ta wak Cristo. Pasobra laga mi bisa bo awe meinta, ora bo yega ya, òf bo keda sin yega, bo no por bisa te ruman di montaña stroba mi. No, pasobra mi a yama abo pa sigui mi. I nos kada un ta riba nos kurpa pa tuma e desishon pa sigui Señor. Amen? Mi no ta bai tene bo mas awe meinta. Mi no ta bai tene bo mas pasobra mi ke haña un otro oportunidat. Awe meinta, bo ruman ta bai ku e lastu tèks pa bo, ku ta den Jeremias bintikuater. Pone riba pa mi, bròder. Jeremias bintikuater, vèrsikulo shete. Mi ke bo kue nan, na mi dos tèks mas so, dos tèks mas so, sòri. Jeremias bintikuater, vèrsikulo shete ta bisa, I lo mi duna nan un kurason nobo awe meinta. Ata nos problema aki. Ata ora Dios ta papia di kurason, e ta papia dje kos ku ta bati aki, e ta papia dje mente. Amen? Ata e kos ku ta bai stroba nos aki. Ta p'esei Beibel ta bisa den Efesionan kuater ocho, e ta bisa wak, si tin kualke kos bon, laga nan okupá boso mente. Amen? Tende ke ta bisa kinan, Lo mi duna nan un kurason pa konosé mi, pasobra ami ta Señor, i nan lo ta mi pueblo, i ami lo ta nan Dios, pasobra nan hasi kiko? Ki nan a hasi? Dor ku nan a bolbe serka mi, m'a duna nan un kurason nobo awe meinta. Bo ke risibí un kurason nobo awe meinta? Bolbe serka Señor. Amen! Bolbe serka Señor awe meinta. Bolbe, bolbe, bolbe. Ey, bo sa kiko ta e problema di nos mas tantu? Ta nos mente, nos manera di pensa. Bo sa, tur loke ta drenta aki den ta un problema. Bo sa, p'esei ta bon pa bo mira ki bo ta mira, ki bo ta wak. Ki bo ta mira, ki bo ta wak, pasobra e mente ta kapta tur kos. Bo sa, bo ta mira un kos awor aki, Bo ta mira un kos awor aki Polonius? Bo ta wak e kos ei? Bai kas, e kos ta keda den momento ke ta bai. Tantu kos bon komo kos malu. En ke sali. Bo ta pensa, ta ke koki? Ta ke? Mira un tin ora no bo ta na rudia ta resa. Tin ora bo ta na rudia ta resa mardugá bo tin ku para e orashon. Pare, Señor, mi tin cuminsa di nobo, pasobra e koki a drenta, e koki, e koki si tin cu sali. Si, si, pasobra e koki no ta di bo, cu e koki keda aki den mi, bo sigui reza. Saca e cos aki, para bo oracion un rato, mi ruman, pare un rato y bisa Señor, tende aki a drenta un koki, a drenta un cos straño aki, cu no ta cuadra completamente cu e plan cu mi ta na rudia aki. Pasobra mi a lanta mardugá pa lanta pa mi fortalesé mi mes, pero e kos ku a drenta aki ta kopa kibra mi. Sak'é, sak'é, Señor, den e nòmber di Kristu Hesus. Pasobra loke drenta kada be no ta kos ku ta bai yuda mi ku bo. Bo sa ku diabel ta hinka poko kos den nos mente ku no ta bai yuda mi ku bo. Pero Señor si por yuda nos awe meinta. Amen. Mi ke pidi bo lanta para kaminda bo ta. Nos ta ban hasi orashon awe meinta. Nos ta ban resa awe meinta. Nos ta ban hasi orashon awe meinta den nòmber di Hesus. Mi ke bisa bo awe meinta. Awe meinta tabata un meinta nobo. I nos ta ban entregá nos mes bèk den man di Señor. Mi ruman, laga mi bisa bo, kada meinta Dios su miserikòrdia ta nobo. Mi ruman, ami ke bisa bo awe meinta, si baña un oportunidat awe, ta pasobra Dios su miserikòrdia ta nobo. Dios no tin nada bieu hinká den e dia djawe. Si tin un kos bieu hinká den e dia djawe, ta bainke. No Dios, paso Dios su miserikòrdia tur dia ta nobo. I mi ruman, awe meinta mi ke bisa bo, baña un oportunidat mas. Amen. Mi ku bo haña un oportunidat mas pa saka, pa saka loke no ta kuadra. Mi ruman, awe meinta Pa mi ku bo saka loke no ta kuadra, nos mester tin un relashon konstantemente ku nos Señor Jesucristo. Awe meinta mi ke bisa bo, pa mi por sali vensedor, mi tin ku tene man di esun ku a vense. Amen? Pa mi sali vensedor, mi tin ku lanta meinta, bisa Señor, wak, mi ta hinka e man debel di mi aki den e man fuerte di bo. I mi ta kere pa medio di fe ku bo ta mantené mi fiel te ora e dia kaba. Amen. I mi ta kere. I ora diabel bin ku su tentashonnan riba nos, Spiritu Santu e ora e ta bisa, Sencho, wak kiko ba resa meinta. Ba resa pa mi protehá bo mente henter dia. Awor a presentá un kos aki. Risistí! No entregá bo mente na e enemigu. Pasobra bo a pidi Dios meinta. Ta importante pa nos kòrda kiko nos a pidi Dios meinta. Señor, bo a pidi, m'a pidi pa bo protekshon ta riba mi, riba mi kas, riba mi famia, riba mi matrimonio. Mira un kos ku nos tin ku pidi Dios awe meinta ora nos lanta. Resa pa nos matrimonio. Amen. Un atake kada bes di nobo nos ta risibí. Pero Dios ta bon. Amen. Dios ta bon awe meinta i nos ta ban resa. Nos ta ban resa awe meinta. Nos ta ban pidi Dios. Yuda mi ku bo. Nos ta ban konsagrá, entregá kada parti di nos kurpa den man di Señor pa haña fortalesa pa sigui padilanti. Laga nos resa wemente. Señor mi Dios, Tata di amor, maravioso bo ta. Bo ta grandi. Nos ke gradisí bo awe meinta apesar den kiko ku nos por ta pasando. Paso nos a tende awe meinta ku den e kondishon ku nos ta, nos por bolbe serka bo. I kaminda abo ta tin liberashon. Señor, yuda nos kada un ku a presentá akinan awe meinta, pa nos bista no keda fo'i kita fo'i riba bo nèt den e tempu aki. Pasobra ta un tempu ku enemigu ta sumamente nervioso, sabiendo ku su tempu ta kòrtiku. Pero Señor, nos no ta fiha nos bista awemente riba dje, pero nos ta fiha nos bista di esun ku a sali viktorioso, ku ta Kristu Hesus. Señor, danki pa tur loke bo ta bai hasi. Sigui tene nos man den tribulashon. Señor, ora nos por ta pensa ku ya no tin nada mas, abo ta nos refugio. Abo ta nos salida. Abo ta mira nos i bo ta duna nos un man pa lanta bek pa sigui. Mi ta gradisí bo awe-meinta pa tur loke bo ta bai hasi. Bendishoná Iglesia di Montaña ku su miembronan ku su bishitanan na un manera spesial. Laga ora nan sali for djaki den, Señor, abo keda ku nan. Nos ta gradisí bo pa tur loke bo ta bai hasi. Un bes aki nos tin ku separá for di otro, pero nos no ke separá for di abo. Hiba nos kas san i salvo, pa nos enkontrá nos famianan den mesun manera, ta nos orashon den nòmber di Hesus. Amèn. Ku Dios bendishoná nos.